Nugok ni Arion di pertakot-takot ni mata narion. Pasahaton nami do tuhamu boras pir dohot bebatiar. Do marisihon boras pir. Dohot. Registo sara do di atas di bagas gazuton. Alani ho pasahatan matuhamu perbosik nami. Gabi ma jala horas. Adong hatanya matuan mandokon. Asa binwa sige binain deras ni sopo. Dang sana tukay manisi asat pakas binoto. Asa dia malak na dia unok na di hatana. Dia nidok na. Takas ma raja ni hasutu marbaba. Gabi majalah horas di hamu raja ni permusik nami. Mau lihat ma disukun-sukun ni hamu raja ni permusik nami. Jala ida tutu ada nak. Disukun-sukun ni hamu permusik nami. Nau takas diberi kamu di jolota di begasat tikau di pugun alaman nami na warapang na berjualon. Nau botang sadana tua-tua na holong ni hami. Bersitehon ido ma asa hupasa tami debatir. Agi ya tiar-tiar saluhut na kaulot di begasat tikau. Dohot saluhut na pangiluan nami. Marhite-hite musik muna tu amat tadi bata di jalo tu hatta ma saluhut na akapangiluan nami. Jala takasi boto kami. Amang gudang dope hahurangan nami dia mernahurak kami anon mangido si pangidon nami Tuhan muna raja di permusik nami asamar pamati rohamu jala ima hatana ima nanidok na jala ima saluhuk na nanidok muna suku-suku muna mulia tema Gabi ma jala horas. Anggiak matutu. Ditangi putan nomor 2 di bata. Tangyang ta ima di nama muka satu nama mengunjungi. Ulau tak disope nong pinsa tamu ima songon hajut namarisihon boras pir asapir meboki bahul-bahul pasalongan matutu mato di muna saluhna luju-luju yang kapas motan matutu maraku masongon napura tiar asa tiar ma dalam tujahe tiar dalam tujulu marakup songon ringgit sitio suara asa dio matutu bul tahun muna nuaing sa tujalanon asa dapat song silup-silupan di nama dua asa tibo tiang di rumah tibo tiang di sopo nunga gajang umur ni na tua nang perjol di alam tuhata jauh gajang madihamu umur ni anak karang posok matutu asa habang si buruk songop tu pia horas mahusu soni na sinarya matutu sahak ni solu sahak tu tian leling mahita mangulo sa tu pangabian jala horas-horas matutu luayang pesu nami asibak kami jo songot tuani gundang nami hok maju hita dengan tepi gabe sohita jalaw ng polam merong napolam ng kudutudut tanang ihop ma Roma apa pupang guaran asih jo jo parboy viron kamu jo tukok ne
Pinasa ma to suhuton. Gabi majalah horas majalah gabi. Dihamu permusik nami. Alay manang bohape abang permusik nami. Dia hami berlebih humurang. Nangulahon ulurong nami di bagasan sa daryon. Totong dohami mangido. Tuhamuna manang nasituan na torop. Song ninang to amat tadebata. Batang do pangilon nami godang alu-alu di bagasan ng tikyon. Badamang majo alu-alu tu naliya na lolo. Gabi mang. Gabi salah horas nung ayat kamu godang alu-alu. Atong alu-alu kamu matu amat tadi bata. Agiat digogomi sa luhuk na. Ulat tadi bagasan sa daryon. Jala jupang akan nani luluan dapo nani jalahan. Tuwarin na pagkantut bedamang. Gabi mang gabi. Gabi majalah horas. Mula dong dinahurang lobi. Terlebih maradop pun kerajaan ni hula-hula. Dohot situan na torop. Raja Huda. Raja na ni dapot. Alu-aluhon ama. Bagak bay. Gabi mang gabi. Gabi majalah horas. Siya ni dihi hamuna parmusik nami. Asa siya jurin na mula-mula, siya jurung mula topa. Mula ni nauli, muli na denggan. Pada mamajo godang bula-bula. Muli mari hamu amak permusik nami. Gabi mang. Alam nung amar bula-bula, hamu raja ni permusik nami. Bad majo amang godang sobay, asaw sobah hami jo. Na mertua de bata, songsoni nang naliat na lolo. So kita diinganan merputar di tempat. Gabi masalah waras nung ayar raja pamusik nami godang sabwa asahan banan ni damang matonong anon godang liat asang giat liat gabi liat horas dihami sudet na tinadeng ni damang natututuan bad majo amang godang liat liati Tuluhali alam tara
dia orang lebih hami terlumui mahami akan marhamaranggi pinoparnya pung nami asa gabi mapurpurmay itu alugo tujulan ni Aryon jumpa akan niluluan nami dapat na hami jalahi dapat terrokak mana sama rokap sibur magodang ma akan nagelek alani bay majo gudang sabi-sabi dohot gudang siu-siu pajenis parjolo nangihut angin tuan kababaran jadi soni madibo na hita hasuhudo molo pe nawar si balos-balosan inaroha naungime nung dos barahot na meritik hita asa tapasahat tu barutate soni mo kamang baru uboto do aka na mabir do aka perboron namin marhula-hula uberi kam majobel gani holang muna na marhula-hulay upasahat tami pertikyan o tuhamo Maula te ma dihita punguan na makabot na roha. Jadi isen bagendari mendahi kene kula-kula nami bancin margana. Naing roh mo kami mendahi kene kula-kula nami imo beru dene berendene berdeket beberena dene. Lako mersembah jari-jari 10 persadakan si majujung. Manang bakune benan sembah nami kula-kula nami. Ba ulang mo pala bakune ukur dene, ba sampang mo aten dene menjalokan kami abagasan kitiken. Ba mudah-mudahan mo sulip dene mi podin coloen. Asa lot dapat kami pencarian asa tong mahangga beng kami kene kula-kula dene kula-kula nami mendahi kene. Ba tung nabagi pe rana nami palat ketiken ba sampang maukur dene lo deng menambahi kita kan berunai bebere nami lihat sate mo mentahi protokol singgo serahkan imo mentahikan kami perjolo beru bere dekat ibe bere pohon nami kula-kula nami isen ketika roh mo kami imo nang lako nuyu kene imo beru bere ibe bere siro iba gendari isen jadi tungpenan bakune pemakinan nami marpun kene akka kula-kula nami ba ulang mo nang lo atendene
Tapi pido ke mo pasok-pasukan Tuhan inay, asa tambah merantau na rezeki nami pudin kenden karinana imo ka perburundene berendene karinana. Jadi imo kata sepusakat kami sebagai menambahi rada ni bangudan dai liasate janah bakude lo de menambahi melurus sa sepilo gendang ta. Syarakatam kita langsung mo Jadi nggak sepakat kita sa sepilo gendang ta. Mentahiking promosi nami karena suyu kami mau gula-gula nami bengke mau gendang nasi merdemu misi.
sebagai beru bere ibe bere dene ba sapang mo dene ba masodip mo kiem dahi Tuhan asai tambahi Tuhan rezeki mendahi kami beru bere ibe bere dene bagaimana deket kene kula-kula nami karinana asa sehat-sehat kita mi podin nyeren asa tong merlolo niate kita mi podin ni jolon kenyaren tung na bagi pe rana nami benaminai berubere berendene bancin margana ba sapang monte nene dia sate mo juah-juah banta karina. Uwak. Joni mak dihamong baru nami sa mga radihamu sa rohami mamahol hamu. Dihita bersedia hita suhud. Manang na bohabe unang si jarap po ni jagong si jap po ni halusi. Una kolom majalaw ikotong na mamalosi. Inna roha molo petong berhite-hite pohol-pohol. Tabayin pasangapan kerajaan perborota mga radehita. Amang permusik nami. Ada mang. Ala ronak kim marsoba rajani hula-hulan akawang boronami. Dibaga sa tikyon nang Roma hami mamohol na sida asa bajo gudang na hopartusi.
Jadi songani madihamo kamang baru nami boto nami doh akalay nami. Akamang baru dia kesaluhut na akapapenamu. Dang terbalos sami marhite-hite kapapayna. Tuhat tama na manggohya kapasupasu na dihamu. Asa jupang nasongon didok di nama tuai. Asa sigad dua may urat di podo-podo. Nasada gamay gabi dua. Sika ni papenamu na nagabi na pulo na mapasaramu tujulan niya. Songani masaon hata pa dipuli tuhamu akamang baru nami. Boha amang baru tabang ino mahasa atas si tiyo-tiyo. Mama. Mauliate. Dihamu permusik nami. Hata ni nama tuwa nama dok. Tinahuay tiyo binaitu panuhatan. Bahay masih tiyo-tiyo las padom butuh hasahata. Baru. Bawa marangki. Pinopernya putra nasang api raja ne abatom manang si raja parna. Dohot baru nami bere ibe bere nami. Asa mangarade mahamu apa rasidoli. Partikian. Cender karinana imo penempar nimpung ta empung paparuh nang bagima beru bere kebeberena nang bagima deket si raja nembaton. Jadi asa mangeliat kami asa lihat mau penggaben lihat merkenin jua mendakin kami mendakin kene permusik nami ben kemo gedang lihat jadi. Sate mau tanok kemendahi Tuhan walaupun menghadap pada bangke ni tongan amin kita isen. Jadi ibarat gendengo kesehatan mendaikan kita pribadi lepas pribadi.
nang bagaimana mendahikan kita karinana. Terlebih pulungan bancin empung paparuh sedunia, nang bagaimana deket bancin sedunia, nang bagaimana deket beru bere ibe bere nami. Isen kami pertonami, gocender kami, imo lo ipapulung kami citu sebagai gancih eluh nami. Iputu pa kami ngolok isen, saya tenggi mo misira, saya tenggi mo gula, asin mo misira. Batutu. Imo rana nami tan peparan empung paparu itambahi akatonga talok deng. Ken dengan sebelum nami roh kami dengan sebelum dene imo peparan paparu sana lo saya dipupulung kami sebagai beraspir permasan melalui grup empung paparu. Jadi tung sadike pe na boy ko pasangan kami nan. Siapa mau ukur dene asa mipudin niya rin asa makin tambah mau maju na grup tay mula pagidon ko manday kene sukup nami karena i grup tay kaya udah deng lo tari dahi grupi. Jadi pagidon ko asa mendaftarkan diri mau ke grup tay asa kade pe nama sa ibtoh ke mipudin niya rin. Jadi bagi mau pagidonku yang sate mau kudakun kami. Puji Tuhan. Halani mo, kula-kula nami, puhun nami. Woi. Lo ipupulong kami di sen. Eluh manetek kan pinumper empu paparoh kat bru bere ibe berena. Tung sadi ke penanen pas kata situ itu mendokan ketak ketik gedang palu-palu na. Citu pena terpupulong kami, Tuhan di bata mau menambahi pas-pasuna. Uang. Pasakat kami dah puhun nami. Nadadong disot. Di haroro nami, di naturut berduka cita. Di barujung ngulu ni neon parang kionon. Buhabe enon, dang namak kulit tami. Padies may nakubake hati. Hidup na buhi di partik kionon, songon hatan na madua na mandong. Otikso pala hataon, gudakso pala bujion. Nahu papunguhami siya pinopar ni Opi si Raja Nebato parda, buru bere bebere. Molo petung, songon yan nung nabuhi terbaik kami. Ba las maroha muna tersongon ganti ni karang bunga di barujung ngulu ni adekon. Jadi songon hata di situ itu madahonon nami nakok maha tujuh tu dolok dapat amual natio dua tuturuan pinapar ni adekon dapat kamual natio. Songon ini natu tu emat dok komuse tibo na ruang tiang ni rumah utibo maniat tiang ni sopo. Ngagajang umur ni nion adekon ikonong gajang maniat akka umurnya kapinopar na poso. Matutu. Ima pangiduan nami. Jadi asa songon ni nabatua sa selu inna sa tubotea buat botian ni 300 tohon ni rentang di bulan. Lunga hupa adi ipasahat tamu ulaon ni adikon. Mapersangabi hula-hula sa huluhuna dotak kasiduan na torong raja ba sahat pahamu di pasu-pasu Tuhan panjang umur jala sahat sahur madua. Songon ni masih dohonon nami siang kami no perniopui si Raja Parna strip nebaton hataya tataban di hita na maramarangi boru bere bebere tabai hita sada hata mahita jadi songoni mak asal upasahat kami akka silua nami baik ma zona hombartusi.
jadi songoni masyak kami hubasa tay partikia tuhamu. Gabi majalah horas. Inna papa akainom o kapong doli molo na hurang lobi hami matpamati marohamu. Manang nabuhabi sa tikos-tikos ni Hajul Maon ikutong dorong hinahurang na. Alay kon na juppa daw dihita ka na marhamarangge aka na marsibulusan. Asa juppa hinauli hinadenggan ni aka parohauta tuarin namang hiton. Gajang nayari aka parsiduli tuarin namang hiton. Naki di pasahat tamudo songon gatini ilumanetek mangurupi hami bonani hasuhuton. Dagtar balos sami apara siduli ito na boru song-songoni ng saluhod na mahamu kaliorga nami na makahulong hami. Tuhatama na mamalosoni dito atongan kaliorga muna. Song-songoni man ang lihami ang giya may pakyaw nami. Hunariko tulot ta di bagasan sa daryon. So itong malepangi siyan tulot ta di bagasan sa daryon apara siduli jalalas ni rohamunay balgahir rohanami dang tarbalos sa amin hinauli hinadenggan ni rohamunay tuhatama manggohi akapasupasuna sidubuti mahamis yan bona suhuto. Bode ate. Wah, apar siduli hasahatam ma tabangido. Sono na to. Marang nabuhabi moloma manabol mabuka. Holan na izulo pero hamatok pala utusan. Gabi. Ido ba? Moli ate ma. Okay. Ede, molo peperupa utusak kita holam mamulut pesoni ng pola istila na ta siyuk. Dos marohay. Ale, asa songon na jagar akaulaw. Songon ni mamang parmusi nami. Matani na matua na mado si rabuni halusi si rabuni jagong. Tokaro holam majalaw iko doho do mamalosi. Asa ho malosi hami jo. Aka siu do aka pohol ni hita akan na marhamaranggi di bawah sa tikyo. Bajo godang na nahapartu si parmusi nami. Holam mamulut pe. Hatop pina hatop. Jadi so kanima kaparsidoli terlumumi madi hamu suhu pay dua nami panabuli madi hamu suhu pay dua nami malupitong pipinawarngingi pinasahtami hita na marhamarangge pinaparnya puta siraya baton dohot boru bere bere adong doho patopahami di si dos manang nasangod dialas marhamuna aho kamu may doho denggat mu permusin nami ginawa tiyo binay tu panuhatan Bay si tiyo las padomo tu hasahatan. 1, 2, 3. Oras. Berutu mergana, kupasahatami ma partikiano tu hamu raza nami. Hula-hula nami warga berutu. Sadik.
Juah. Jua. Jadi bagi ngo, mambro, so ni mara, di haroro nami, buhamang baru, kami do parjulo, medok kata tua manang nasyak kamu. Inarohan Masukut namin kita. yan, raja nami, dang boy niyan, ikut si raja ido, memudahi kami akka pinubuston timu, alay manang buhami ni rah doaw, apara tulang, naburju, mereka berutu margana, hurang dahwat tu si, ada nihita dong apa-apa. Gabi jala hora sa Asa baru. ajari hamu hami, Jadi termuliau naroa, sendiri. sonom marata bahay nate. Tapak kema ada tiki bersama ni sudi ima ala baga na demokrasyon nate. Olo tulang. Yan anggohi haroro nami ko parjulo do hamuro manong batu hami. Alay, hami pero to sosonari si suali son, dos berhata. Iba si dono nami. Gabi ba tulang? Gay masalah horas. Raja nami amang baru marga bancin. Disororo hami tulang muna songon pamubus ima marga baru tu ima diulaon parlaon ni parmoding ni lain nami siat tonga bagason. Marhiti honi ang baru. Rodo hami akka tulang muna mabuan boraspir. Sipir ni todi asa diulota saunari mamitta mai tutu hatta asa hinauli hinadinggan tupudian nereon di panading ni ama lain namion saya kadapotan nak kaparsauli yang mahamu tarlumubi di hamu keluarga besar marga bancin di haroro namion ang baru di kami do songon adat na songon nahobar dia kaulut pada tikyon abang baru tung sosadia naboy terpasah tami mararupuk kamuna abang baru akka baraspir las marohamuna las marohani par todium muna disoro hami sude marga baru tu sahat tutoga sinaga boru bere bebere mapo baraspir pirma pokina bahul-bahul pasaroman pirma todium muna saya julu-julu ma diakka pangamuan abang baru ison di kami do songon adat tradisi ni hitapak di kami do manuk tentu namang baru manuk pemerasi manuk mangulu manuk tukne setuk ma di hamuna sudia kasora-sora ni pinopar ni lain namion di pananing na imasidon na marupok kamuna hubuk kami di so tikar blagan bentar sebentar mo tuhu penarihin tene mi pudi kenaren ipasu-pasu Tuhan tak kene kade percinta kene dapat kene mo isen kenai mi pudi kenari kumbah kami baka mengulukuti cinari mengulukuti kene mendemo mendai kene mambru isen kenai mi pudi kenari tambahan itu Tuhan tapasu-pasu mendai kene kumbah kami praspihir sepihir mo tuhu tentene bijuma mi rumah tergempang ke kenan cinari isen kenai mi pudi kenari imasuk kona mendai kene mambru baik katumpa mo dokon nami tupak monina seberpara otang ruah-ruah dan parira menumpak mo Tuhan debata juah-juah kita karina Uang. dua nina lubang di sige otang sada poda mahan pegerik-geritan taso peke miladang dike pinempar ni mambru nai marga bacin ulang mo bernit-bernitan imo sedokon nai mendai kene mambru trengen mi beraspir hatakon hatatabad diak kita namar hamarangi upasa hatami itu hamuna dihita namar hamarangi tugas sinaga saat tu beruna betai ke buru nami beruni buru tu bere bubere tahlo lago tambahan teni rana ngo ala sada kata ngo kita jadi doa tenami ala angkat ngo pun nami ti bang menalu tiken pusokai mentai kene puhun Lihat sate dai bere nami. Lihat sate mi pulungan ta terlebih lihat sate mau mi Tuhan tak. Jadi isen aku mengerana situk mendahi kene berberun nami marga bancin. Jadi ku tengan isen bagi kurang lengkap kuidah percender dene. Jadi perlu ku petangkas bagian dari mendahi kene. Ipiga-piga hari si lewat, ku betul ngosi masaet. Tapi ku pernah kade, selama pe roh aku mi pegaganen, gue ngotangkas kita mersi betohon. Kami mau marga bang menalu gula-gula dene. Tapi bari 24 jam ku pe mango ibages perkiroh dene.
mendokon si masen mendahi kami. Tapi bagi mau pana, kita jelmeen odol si pande, si ajaran kau karinana. Jadi kumperna ku pengidokan mendahi kene, ibagasan sedaren perlaus, idi mau silih nami, pung jendis. Bisa ku tekankan mendahi kene, enda mau marga berutu, kula-kulan dene, siroh itiga barunai. Jadi marga berutuen, en mau kami siki pupus, marga bang menalu, marga berutu. Jadi kumperna ni singgah mo cibone kala imi sapo, atur ke mo mende silih ni kumendahi, marga berutu, kula-kulan dene. Jadi kumperna ni, lihat sate mau mi Tuhan, lihat sate mi perlu mentah. Orang gabe menerita aku. Tapi nang pe bagi asa tangkas ibu toh kene sekali nai. Molo iulanen biasa na molo yudan kalak tebak. Kita kalak papa. Tertenggol mau bagian dari marga bang nalu tulang rorobot. Jadi kumpurna nih. Tuna sakat penda ibai kula-kulan dene marga berutu. Rana mende beras pihir si kantingan sinimbah kala idi. Patut nakin ngo aku mengkanting haliu mango aku ibagasan ulanen per laus ni silih ken. Tapi kumperna ni nang pe bagi oda lot yanget kene kami marga bang menalu. Tong mo kupasakat anak pasu-pasu mendahi kene. Pengidokan mendahi kene. Beru nami marga bancin keluarga besar. Asa sisa kata kene merkaka merangi. Beremben buedeng ulan ipodin kenyarian kupengidokan mendahi kene. Ilau si kengo sa pongku ije hadenang baremben singgah ke mengerana kita si mende. Aku asa tangkas ibu toh kene marga bancin sini-sini. Aku bang menalu oda asal marga bang menalu. Asa tapesoh haliu tati. Doate tumata mo langsung kita langsung isi mo tapesoh bentai kala i. Kumeliling mo kita langsung. Bagi mo. Ijujungen, ipesoh, baru kita kumeliling mo. Si kipesohkan. Jadi soalnya mbak, bagi mo kakap, dake mendai kene kulak perburuan marga bacin. Sen romo kami kapuntene, ya doa tanami pesohkan beras pihir mo kami mendai kene, nemukan ala kubutoh kami ngobilang entene. Ala kubutoh kami ngobilang entene, nemukan tersadang oke, tapi tahoda, boy terbang kami tersada kene karina, penempar ni silih namin, dos mo kurtene. Iutoh kayo nga bilang nen, do ate nami, na jelas na perjolo mo miduka na situan. Imunan menjalo, kan benak kesukutan, baru menjejer mo lebih midadahan na, baru asami, kene akasilih-silihku, bungok ta sohmi pung Samuel. Imu do ate nami, mentay kene mamru nami. Lihat sate mo, permusik nami, lakoroh nama kami, marga berutu kibereken, praspihir, sepihir mo tuhutan di bengkene mo gendang nabi sidi.
Jua-jua. Jadi bagian muka nati. Asa mga liat mahita sa liat ate dihita kana marawaranggi nakin nga sa boras piritakan. Ku sabi-sabi kami duka nami marga bacin bengke mo gentang misidi. Jua-jua. Ang di hamo na sa raja ni hula-hula nami. Di pa kayo hamo do bulus raja nami maradapon hami raja ni perburu mo. Parbahul-bahul na bulong matutuhan mo raja nami maradapon hami raja ni perburu mo. Tohoro hami markapapak. Alay hurang watu si hami para datod depe disi amang tulang buhabay nun. Mga pangadyo mahamu matmamuati marohamu raja nami. Tuwari namang ihuton ng giat boy. Tarulahok kami soon na nasehat ni Razai hula-hula nami marga barutu. Molope nasongod dia na makurangi dia kapela sanan ni ulaw tadi baga sa tikyo tarlumobi maradapok kamu raja ni hula-hula nami adong dapi ano tiki nalaho si Patoriota raja nami. Las anon di parbot mataniari nung tataruhon niyon pinubos nito di munaon makatay do ita martungan ni bagas nami sesuai do hotong ko rajat na borngen jadi molopetong songoni hata parpudi siya kami songoni do ni hata na matua madohonon raja nami ay marjula-jula may jula na ibinay tutabu-tabu sude hata paso-paso ng pinasaha mo raja nami hula-hula nami apon nami may martungan ni jabu Matutu. jadi songoni madihamo parboron nami asa taso pa hula-hula to bok kamu manarikot do jabar na nahobar tusi. Baik kamu bok kamu susun. Jadi hamu permusik asa taso pa hula-hula ta laos di padala nanon perjabaran. Amang permusik nami bajo godang sobay asa usab hami raja ni hula-hula nami marga berutu mergana.
Ang baru. Di haroro muna manopanapahami nakin ang upadok muna ko lang marsoba do hang baru. Alay imaharoa rezeki nami jala imaharoa burju muna. Jala rezeki nami marpar baru hok kamu. Las roha nami rohamu marsoba jala marbunga-bunga di kamu tangan nami. Anggia mahanut tubudian dari tutu amang baru. Saya marbunga-bunga matutu akka pacarian di hamuna pinoparni lenami sianot tubudian dari. Saya tarberita matutu kamu sianot tubudian dari ipanadikon ni lenamion. Amang baru tung behola majalo hami akka sobamuna dohot juhud namar saudara di pasar tamu tu kami amang baru tung behola majalo hami amang baru las maro hamuna las maro ron partodio muna so ni basiron nami itu hamuna amang baru nami anggiat tubudan neron amang baru hasok kata dupa sadorong nami pilo-pilo madung-dung mena tu pilo-pilo na jagar saya matutu siya kamu nalungun saya Roma hanut benari na jagar imasiron nami taringon makamuletehon hata dohot akapay benom muna marupok kami hula-hula muna marga baru tu imasiron nami maulatema raja nami. Ang buru kami no majalo man ang hamuna. Kami pitaw majalo. Gabi amang buru gabi. Amang permusik nami. Adong hati nga matuan na madog, tinahoy tiyo binayto panuha. Bahay masiti riolas pa do mutuha sa hatan. Oras, jua. Mga si Majo Rajai. Gabi ang buru. Jadi hitam marga berutu. Asa bisa denang kita, isa denang dengan saponi dengan sebelut marga sinaga. Bisa denang kita. Ujo hami mahamu rajani hula-hula nami marga Siboro Purba. Masasongan na hisa rajai muhupugun ni alaman nami bayan penugun-ugun na Di pajom muna
tu kami hula-hula muna marga Siboro Sri Purba nang songoni do kadang tubuh nami di besa lu nang songoni boru bere bere jadi bagi sa tikyon namang boru yung asata mi di bogu ni alamam mo non jadi naruhan namin yan marpangidok kami jadi tong mani ibagi do kami doktor nami lapasaton boras pir tu hamu amang boru nami songoni manian pangidon nami di hamu amang boru nami marga Bancin Gabi tulang gabi. jadi songoni ma di hita salu sambil mah hita manotor nalau pasahaton boraspir hurasa akan nama buan boraspir mah hurasa tong na manotor molo hita anon tong mahok hita tempat asa unang paribot tu hita jadi songoni mah di hamuna pargual pargot cinami jadi baga tikyon rodo hame hula-hula di marga Bancin marga Siboro Sri Purba nak songoni akadong tu nami boru bere imana buan boraspir hami di baga tikyon baik damang majolo godang na sotoron nami na pasaton boraspir tu hasudon bulun nami amang bulun nami marga Bancin songoni ma pagilon nami perkecil nomor ludu na iwak kami tu hamuna ima di marsiala ia mangboru nami opu jenis di bagai satikyon ima yala tu hatta satu hatta datung nasau gabi adong dihita dia kana nahurang dia ka dok ni roha di bagai satikyon alane rodo hami songon mabuan eme nomor ludu asang janda dabo di hamuna salu na paparan yang mangboru nimion dabo akan nomor ludu dabo akan panggabi ada kepasamota 17 tahun lang sosonima di baga satikyon boraspir na ibasat niya kainata tu hamuna marhite hiteon boraspiron atongon hatas dua madon nami ms pirma bokki baul persaloman pirma tong to dimuna to jam-jam makapasamotan nang songoni akka parsaulian songoni hurasa hata boraspir nalapasaton nami di hamu munguru nami jadi hataon hata taban adong dupena marbai boraspir sian hita yang gidul nami marga sadama saluna gabe jala horas na parjulo mola tema di hita boru ita hita medoko karata kaparibaku desmarata jadi na parjulo mola tema di tu hatta nakpe di bagasan habu di roha hita gabe hami sian akaparibam muna pariban ni opung jendison rorodison patadahon na sisa da si taonok kita alani adong doho na naghupapong kami na pasatok kami tu hamuna po na suhu nami pariban nami bergabancin matuto wala pitong sungod iyon na buhay patupahami rapdo hula-hulat sa marga Siboro sa luhu na las paro hamuna agya basta nga padok ka din na matuya manut ni Sabalo martahuwa di Rubian oras ma pariban namin na madjalo so kanima na kami hula-hula muna Siboro do pariban muna na mangalian. matuto Bang perpusi nami asa hupasahat kami jolo las nirohan nami tu pariban nami banjolo musik na dading ganibah asa hupasahat kami iya sabar di bagasat tikyon di hamuang ginami siak kami boru toga si mamora
na adong di tonga-tonga ni hutaton. Siya kami madok turut do kami berduka cita di parmoding ni netubeton. Alanima lumubi dia kanggiku. Di son bering mahami torok niya ka boro ni tulang ton. Jadi pabuan na turut tabi berduka cita. Adong dohu papungu kami. Songon gati ni karanga bunga molotungpe. Oti susadion nabuhi tarpasahat tami tu hamu di baga sa tikyon. Tungido pe natolap ni gugo nami. Ang giat mato akarina manghito di tabay de bata pasu-pasu di kita sa luhuna. Asang giat tujulan boy ubal gasyanon nalaho pasahaton nami maradopok kamu. Melutung songono pedo hanon nami ma son hatan na matua. Asa si titi man si gopa gulang-gulang pangarahukna. Oti susadia pe pangorupyon nami. Song gati ni karanga bunga naturutan berduka cita. Amat tadi batama namang ko kipas-pasuna. Songoni masyak kami. Adong dope menabay. Masabi siyak kami tulang. Atong pada nami. Asahu pasahat kami. Song gati ni berspir manang pe turut berduka cana. Berduka cita. Ba namang naho partusi. Halo hamu. Jadi songon iman yang muru nami, songon tulang naing. Cara pengalina buru hita tu marga bacinon, dari taluk do hita na masaling masih balianan aka pendapat. Jadi di bagasa tikyon, di hamu amang muru nami, opung jendis bancin. Nang songoni salu na hamu aka berenami, do ibe berenami. Jadi bagata tikyon
Ima na mga dupa-dupon. Ima among buro nami jendison. Ima natutuwa muna na lain nami. Datong sa putsaroha ang godi ka nauliak ka na rin gani dumubi ma dia ng salpo dia tuhat na orang tua na tahawrongi. Alay sidon nami di hamuna sa luhut na. Paparan ni opo jendison. Asang giap ma songon hata ni akka nama dua nama dokon. Asa ang giat 17 son. Hamunak ka na marangkin ng mariboto. Asa sadama hamuna. Rapak hudolo rapak tutaruan hamuna. Asa ang giat buy dapo sudi akka pasu-pasu 17 son. Lenon itu hatta. Jadi mulo hami marga tulang muna marga sigoro. Langsung ni purba. Langsung ni dak kadong tubuh nami saluna. Akan pasu-pasu lah si pasaton nami di hamuna. Asang giat makorhon akan ulah kering gani 17 tahun. Lenon itu hatta tong tuhamu salu na pagkapasu-pasinon. Dabo akan jalahan, dabo akan nani duluan. Jadi sama ni masinon nami di bagasan tikyon mulong dope hata nama nabai hata niak kapasu-pasuan sebelum tabadalan nakin ulos to rabu inaroha wa tulang nami marga situhang. Parjulo majutula kamu. Molo pe pasangapon Dito ulos ma tabasahat gabi no songon ilo. Jadi songon madihamang guru nami. Gabi tulang gabi. Roma hami tulang muna dalapasahaton akka pasu-pasu. Jadi di bagasan tikyon dihamu paparan ni amang guru nami. Opo jendison. Molo di bagasan tikyon di alung do ulos herbang di sejauh kami di bagasan tikyon. Jadi naruhan nami sebelum di jauh kami anon akan kabere nami langsung di bebere nami. Jadi dohon nami do uloson sebenarnya on hoparhitia do sebenarnya on datang nagabe uloson nama masuk-masuk. Ale barhikion tamyang nami tu debata asam giat tamyang nami inon. Pasu-pasu nami sa tuhamu kasalu na paparan ni lain nami on. Di guru nang songoni di ya anak pe dumo bidia ka bawah pupe. Jadi on ulos na gajang siang giat magajang barita gabi mohon 17 tahun. Dapat tono muna nang songoni dulu na torop pe yak kana ulia kana dengan mang na di dia pe mu akana maringanan akari ini mah songon torok ni rabuni ulu semma tong di pasar tam itu torok ni perempuan muna 17 tahun asam giat ma dabo akka di jalan dabo akan di dua ni dabo mah ami songon tulang muna marga siboro nang sosoni akka rombongan na dabo dan ni Tuhan itu akka pasu-pasu marhite-hitehon di bagasa tikyon nang songon hari na mangihupe. Jadi bagi satu kiope dipanggil rohan nami, asa ibadah kami ulos sitor Arabuan, asa tong matu jolo mahamu beri nami naonom tu jolon. Tersongon manen naroha raja nami, asa songon na titiri ulo tahun, rope bere munai sisara saya mata betok kamu, asa mertaka pajojoren non, asa jolo. Parjolo masyakangan, maruduk si nomor 2, si nomor 3, si nomor 4. Maruduk terus. Maruduk mah. Lamang mamusik na langsung terus nami, lapasaton ulus terus orang butuh bere nami.
Di bawah punakin nga sudihin nung nga. Jadi di Panginoon kami muse. Tu nomor dong tubuh amang guru namion. Dohot ibotona. Dagsalah itulah nomor hamarang di majunan. Bolon nomor dongat tubuh. Ayo, to. no, no, Olo. no. Ayo nomor Hamarang hamarang ijoto. Jadi sonari di hamo amang guru nami. Gabi itulah gabi. Terus maroha tong pasaton nami nang songoni di hamo permusik nami. Pekaw musiknya nga sotoron nami pasaton ulos tu popo niopo jendison. Kok guru. Gabi jala horas emang muru jalamu adong dupena orang nang bena abang muru nga Boloy pas na be. roha. Sutan mo yung aka song na ni surat on permusin nami pekam damang mamusedo musikinon. Jadi ang opo taborwi. Apa? Dia mana? Ayo aku maksa. Masa hati rasa. Gabi mandala horas emang muru jadi hurata ngatong isi salu na tayo emang muru. Gabi itulah. Jadi gabi mandala horas nang dia tong 17 tahun. Na gabi dabo akka parsamota parsaudan ni 17 tahun. Nalaw patuturan ni emang guru namion sa luna nang sotoni di ibebere nami. Di mga songod dia benuay ulos na pasaton nami di hamuna pas bulu nami las maroham dag jala gancang mau murmu na las tabba mamalomuna na patuloy-turehon di akabere nami sa luna di tu ari-ari na mangihuton. Songoni masaton nami musik. Jadi mulai tema dia emang guru nami nang sononi dihita. Jadi alang kami sa marga siguro nung atong sikop naroha di basat hai mamuse tu ang giduli nami marga purba. Parronami, marudupok kamuna, siyan odoran ni hula-hula muna markasi boro, so kay markasi tohang, balas maroha muna tung nasungod dia peharoro nami marudupok kamu pergelengon nami mulai tema. Gabi Tung itulah. holan-holan, ulo solong penong nabe terpasat nami tuha muna sa luhu na, balas mani rohan ito di muna do perdagingon muna mulai tema. Gabi jala sa. Ulos. Pasangkom tu
pasangkom ma tuang kinilayon. Persangkoman. Kuha hangkina di nuangin tulang. Kinilayon. Hangkina. Oh, tu anak na. Pasangkom ma. Oh, tu anak ni natutod ka. Olo ma. Bape non. Sada. Betulang. Baru muse pasangkom ma tuboruna. Sada. Dua. Terbersedia ada sisal sahalak dah na Joni hula-hula perbaik. Jadi songoni mak. Pemang si pulun ulan ni akang berko. Mulai medekon hor bebekakon. Jadi mulut tu songoni penon ape tu hamul le si pulun las maroham. Mau lihat tema raja nami. Tohodo anak ni raja hamuzala si botoroha. Alay manang buhape raja nami jumpa retikina arinauli arin nadega. Anong do pedison iwotom? Di pada waktu ima raja nami molo au neng mangulahon-ulahon ni parborom mo di tikyon isipe hujalo raja nami. Molo ulos mi wala butongan ni begas mo. Mo liatem. Dan songoni. Amang boro se pulun. Nakinamang hueret do. Ala horo nungay mangulon-ulon lek. Jauh nang jua nama. Tung songoni ko tipis las marohon idam. Atong lasaroha. Melihat tema raja hula-hula purba. Si Boro, Sri Purba, nang soni akadong tubuh nami, nang soni akaboru bere be. Songon hatas dua madon nami, asa dabo salu na diakka pasu-pasinon. Balitang main na magabe tu muda lo istodoan. Arimu na magabe asal mahamu marsi pauloloan. Ema tutu. Jadi ima sidon nami di hamuna asang dia sah salu na do akka pasu-pasu. Tuhamu akka peparan ni amang buru namion. Atong hatas dua madon nami ay marjula-jula mainna jula-julane di batu tabu-tabu. Sudina hata pasu-pasu sen hami hula-hula mula apo hamu martongane jabu. Matutu. Atong asasaha saluhuna akka pasu-pasu nami tu hamu akka peparan ni amang buru nami. Songon hatas dua madon nami emes tabatua mana perlengku mana si Boro. Amat tadi watama nomor 2 saya tong-tong mahamu saluhuna di parorot. Songon ima di behata di sen hami hula-hula muna
di baga cantikion inarohan nami hami sian hula-hula muna asa babersa mu maham hamune si saluna asa rohami ana manabe makobol akabere nami ibebere nami saluna so ni mal pagdon nami di hamu Contoh parmusik kita- nami Di inganat tabi. turun nami lama makobol bere nami mahami do ibere nami mang pe manabe aka paparan ni amang bulu nami on bek damang ma godang situ turun nami Gabi. Bagak baik permusik. betul oke betul bro
adalah horas di Dia kapaso-paso raja namin ang pinasahan. Nang terbalas sa amin marhite-hite kababayan. Di ba tama na mga paso-paso na di hamon sa luhut. Di ba ito hamak kagadyang ni umur di hamon sa luhut. Raja ni hula-hula namin. Suang-suang ni manang di hami akaparborom. Terlumubi ma di bebere muna. Di son arong dapet na sumarhasuhutan. Tulang raja namin ay dia dong siroka dito dina buru si boro ay puputuro kami anon sutong mamajuar razay inarohan namin gabi ay botari ko tido mang buru radedo akaburu nami marga si boro di son suruh hamu kabere nami mandapot tu nakatulang nando kaberiban nai idolas ni rohan nami idolas ni rohan nami raja nami jalahu bere kami do pelaksanaan ni rajai raja marga si boro di bagasan tikyo mulai siyan naman ogot sa hatu Gizang ni Arion, totong dengan mardalan ulaw ta dengan raja nami di bagasat tikyon. Alani bohama dohonon nami raja nami sudena ay marjula-jula may nason katani na matuay ay marjula-jula binay tutabu-tabu. Sudena ak kapaso-paso mo na sa lahut raja ni hula-hula nami apon nami may martungan ni Jabu. Matutu. Raja nami asarohami marsoba. Reading man niya razay Jong disi asaro kami molope sokon didok dina batua dang sudah ina pudung ya sosako palia dang sudah uhum molope pepainan nami sesadia sokon ni mapangidon nami tu raja Siboro Purba Sitoha gabe para musik aneng rohani parsoba tu raja di hula-hula nami baju gondang nahobar tu si tortoran nam bagay di temar baris nauro pergelemot dalam mana-mana ko ida itu dari sana ada perjolo Sawanima.
hata sidon nami songon tu hamu salhuna asang giat dot nauli na ring ganinon taparsita tu ay namang yuton molo be di bagasan tokin nain nalato pasahat tu pada dia tokinani amang buru namion basyang giat matuhan tong namang alehon akan ibasa dibandi lebuni Tuhan ini boh kita padupa musi 17 tahun nang di pada di Tuhan ta silas neroha di hida salhuna jadi mau lepas songon ini yang di hamuna songon hatas dua maron nami bagus nama dungdung ma pilo na jagar saya mah di hamu akan alungun saya Roma 7 hari namanya akan jagar di hamu salhuna dia kapoparan yang mulu namion Don nami tu hamu saluna bintang romirisma obun nasumorok anak pe ya muriris baru benang torok soni mah hata hamu la di hamuna mang buru nami soni mah sian hami hula muna mauliate naroha adong dope mereka kata sama aku nyeri deh pape budi narusma bere juga lengbon bere dero ada tu kami narusma perlu ada hari tu ada lagi pun ayo Siuk na tulangi. Hato pohla mo soba na tulangi siuk. Elek. Ido. Natulang na basa. Ati buha natulang. Pakurangin ka pupusito dimi. Natulang na lagu. Siuk na tulang mi siuk. Elek kamu natulangi. Itersiuk kamu siuk. Siuk na tulang. Umahamu jo natulangi. Sude jo hamu sude. Allah. Bahama natulang marpumuati roham. Oh, dan natulakku. Natulak kasihan. Ngaben natulang. Ngaben natulang. Kisah sina kibari satong. Allah. Jadi setabi mak tabani na uli tabani na denggan. Molo au sidonokku tabana tawar do sidonokku unang seguro hamuna. Gati kita monan bagi mo kata ni kalak pak. Jadi molo besongoni sudah dakin hatani omak nami akan perlembagai superbagar may hamu menebay hamaloam may hamu menebay hapistaran matutu doron nami matong songok katani nama tua aku ninda denggan baru si puasin na si beruakara engai papuas be lao masih kamu akka bereki berenami akka suada dohok marak ke depan ayolah ido sidonokku imaira-ira alokna si monang-monang may hami si monang-monang tong ihamu maliate Sa uni mate tulang ay naroha ala lawas si pangalok kita asahatam mate. Sa tebi ang ruda sa di pasat kami jo songon japer ni hami hula-hula melang si boro sa pasat kami jo japer dong tu ihida ang gidulinan purba ala sada asuhutor dohita di pargalengot to marga bensin. Jadi umma dambar osang dia ang giduliname marga purba. Lima dambar nang giduliname. Asalu na alaung atong sipul ulauta di pasa rohaname hita saluna asata pangido asa hatanna asa bohita musye maruru akadem acara demi acara jadi songoni ma di hamu permusik name alaung masai ulau name yang marano hami hula marga siboro sti purba nang songoni ka hami ka marno tu amang burunai marga bensin
saya alam ma sipul baik dia mang ma so ai studio las pasah ma tu hasa-hatan nei. So ni ma pagin nai mau lihat deh. Satu, dua, tiga. Horas, horas, horas. Ada jumpa di perbanganon. Upasatan maturajani perhobas namin. Mendahi kene anak nami. Woi. Isen cenderengo kami imo nanggota bepungkah arisen Bancin, Kecamatan Sumbul sekitarna. Natong kami pesohkan turut berduka cita. Iperlaus ni anggota ni arisen. Alana apung jendisen deket ngoen arisen imo na baru dek si pungkah. Jadi si dokonon nami mentahe kene anak nami. Alanang golo ibentuk kami arisen isen Kecamatan Sumbul sekitarna. Nah tinggal ikutin anak nami asa posate nami hari-hari yang akan datang. Asa rebak kita laku arisen nalaku pebelgah kenarisen ta. Asa taridah sadani ukurtai imo nalot arisen Bancin sa Kecamatan Sumbul sekitarna. Jadi ialah ni pos ngate nami tusal pendulanen asa tong rebakkan kita nalako pebelgahkan hari seni imo lebih tersengetnya nak nami. Jadi bagi Gimo mendahi anggota na pertama terbentuk ngomenter roh bagian si masa bakune benan ang giat mo ulang mo lebih nemu si masa bagian ihadapi hari senta asa tambah perlunya ate kita mi selanjutnya jadi nahan tapi gabi kalak pe na mendok keneranan menambahi sampang mo atenta sampang mo tendene sesuai dekat anggaran ta kita ngona petupakan anggiat moi mibukas si mende janah tenggi moi migula janah masin moi misira jadi bentung bagi penan nai pesakat kami sesuai dekat anggaran ta sampang mau tendene katain kata tambahan permusik nami alana kami lau pasahat toma sesuai anggaran nami nang dibentuk kami asabay majo musik na hopartusi asa di pasahat kami na lau si pasahaton nami sesuai dohot anggaran dasar nami dapat nama Alusima, jepet diki
Bertambah seperti Arisa. Dus merawat teh saat studio mate. Sony mah par musik. Tina ho tio bina itu panuhatan. Bamba studio les pada untuk hasatan itu. Sony mah. Ulah juti hami mah. Panjawa Tuhanmu raja ni hula-hula nami. Bona tulang nami sinamo. Bona niari nami sinamo. Parbonan nami sakala. Mengaradi marajay. Lebih sehadir nasidah. Jumpa matikina, jumpa mengarina. Asa tetong boy marsipa sangapan akan namar hula-hula waru. Kalau jutama acara tahun. Hujau kami mah hula-hula nomor tinadohon. Ima pedeangan situ meang cibra. Mengarade marajay. Bibang sa tikyon. Molo pena madapoti ma akarumbongan. Alay hami ngaling kabidison. Kesempatan pengalip kami nakatulog kapersiat. Siyan hami pedeangan penga nakani. Jadi amang guru dosurwata. Gabi tulang, gabi. Haroronam yon buhama. Langsung mahu ngajumang kurahami lau permasuk nami lau pasahaton akan hubar dus marwata. Dus rohata tulang inna rohanakin nga hudok be. Asa na jagari julo inna rohanami tung do padiangan di julo. Molo be pasahaton si pasahaton tung do rajay padiangan per julo. Baru si tomeak baru si bor. So ni ba tulang? Jadi amang permusik nami jauh na lagu. Roha minuaing rombongan ni akka tulang ni halako, tulang ni merga bencin noaing dibang setikyon. Naing maralamak kami jolo, baik kamu maju amang penumun-numun ni amang namalo nami. Kamu tuh mau hita tulang. Tulang.
sa tikyon, idokon nametua sa ngono namang buru nami. Pinatikon sige, nyapeo sige di atas ni Sopo. Dan pola be manukuk kami tungang buru ala ngatakas kami marbinoto. Ima di baga sa tikyon amang buru nami nang jumolo ima opu jendis bancin nang dialat tuhatta dia katiki nang lewat. Panginoon namin tutuhatta ang kiya madijalo di bata jahawa para sirona sumurungi ibana di tangan siamunna. Dia ka pinopar keluarga besar marga bancin di baga sa tikyon na tininggal honna. Semoga terhibur melalui Roh Kudus. Asa guraja dangi sonaw. Alay perhakil berdua katubapak narong di sinyon. Di baga sa tikyon, syedos ni rohata ako itang yang nami. Adong duhubok kami, perbuan ni holong nami, marhite ulo si torok rabu. Siyan dos ni rohata, syedos ni rohamu na hamudo sumbirna hamil na patupahon, 5 lebar amang buru. Ito tutulak. Amang buruku, si 5 lebarong nga gudangon. Alay ko dibilangan do, 5 do. Pos marohani amang buruku, mama sumaso do tupatta. Jadi si 5 lebaron, amang naburu habe, nako suatu itu naburu ko, naburu pukta, begitu naburu. Dakku ke katat horba. Alani horo asaro kami itu nabot dingon. Naburu, amang buru, arwo bihami bapak mon. Arwo bihami bapak mengulagyo di bagas tikyon, mabuan boras pir, dohot, silas niroha. Amang buru, naburu, kehadiran namion, unang mabereng siyan, si patupan nami sa luhuk nadah. Alay bereng ma ilu nami, dohot pergweni holong nami, lumubitang yang nami. Naburu, amang buru, dohot dohai marhabot niroha di Anggimon. Alani di bagasat tikyon naburu, nang pasaton nami ma holong niroha nami marhite urus naburu. Jadi sokono maramang ati mang buru masih ajar kita mang buru. Gabi itu lang, gabi. Anggo amang burukon otaon ulusan nami do marhite urus rabbi. Gabi. Silip permusik nami. Olo. Naing pasaton ulos itoro rabu hami at tong dawat wak kapargelingon nami. Badawang majo amang nahobarto si musik namang badan tama. Tuluhali hamuin na. Sa tabi madiha mo amang buru nami. Gabi itu lang, gabi. Si toho ma jalan natikos padohan mo na. Alay mo lo hami maddo. Padohan nami nagkisa na para jok kami. Alay mo lo itording ni papantulis mo, tong do tording benom mo. Unang gabi alahudo ko kami nagkisa na para jok kami. Marga yang anon, gabi sale papantulis mo. Unang nesongoni. Songoni mabagi doon nami to amang buru nami. Maulay natin matulang, saka do, uhum man na nilo, may tulang. Nakipling amang ido, autura dyan ni hula-hula nami, si tumiyang dohot jibro, malapit pati-pati sa lusong juta bay raja nami, las marohamu ate, nganik kunakin. Gabi majala horas majala gabi. Atong, sada pakilan na puro hita tumaraga bansin. Sada marohata, jala ulima dohot, natadok ko nate. Jadi songoni mamang boru. Songon parhitian ni urat ni pasu-pasu na buhay tarpasahat tami. Na ni pasahat ni na martua de bata sa dabok na taluluy itong jupang na tajalahi. Di ba sa partikyanon? Sesuai dohot. Padoham muna tuhami akaraja ni hula-hula muna. Nabuhay tarpasahat tami. 5 ma dohot si duwe sepakata. Jadi mula si dohonon nami akamang baru. Bana para jolo, ujolo majo baru nami.
Ala, dusroha. Neng Roma hami pasahaton ura ni paso-pason siyan na martua de bata. Amang pargol pargosi. Takas songon na nidok ni namadua nang sonidok ngay botoho. Alay nang pala dohonok gutong may iatu siho. Songot pa mga raja nami. Tama cuma. Baru gua matusan. Iya. Betul lagi. Tulang masih kopan. Songon ima amang boru. Ay sesuai dok papan tulis aku bere kami. Tulu pa jowa tuhami. Alayang ko na mardala dua dope. Jadi serenai amang boru. Serenai itu. Olo, jadi naruh aku. Ujolo majo tubuh ni nabaruku. Ala siota. Asa ho pasahat tami hinauli do inadenggan na. Baim man ho barhu siamang. Jadi songon ima mang boru. Songon na Parjolo matuak kahula-hula nami ala dilihat dok kesempatan tuhami songon nalaho madok kokata. Ido tutu dihamuna hasuhu tobolon. Rodo hami anggia akaparibamu mengihuton nakahula-hula tak. Jadi mol adong do di papungu hami otik. Sopala hataon godang dang pala pujion. Molotung na songod dia pe. Godang na maning na otik na. Las marohamu na mamereng haroro nami ima bere kamu nada paribada. Muliate mak. dalam mak. Jadi songon ima mang boru. Di akatang-katang majojoran boleh siang kami marga padiangan margana. Saya lima di kopi man nok kita sudah teh. Ala satu sumanan no bigyun ni natoropi. Sekot tula. Olo amang boru inaroh aku ba. Tuturi hamu mak. Pasahatan majo tu hula-hula nami situ meyang. Gabe hula-hula muna situ meyang. Ima babawa naturut kami berduka cita di parmoding ni ang borot. Marihito ni makang boro. Nakaning nung ho pasata bebe boraspir. Malotumpe. Oti sosadia boraspir na buhi tarpatupahami maradopok kamo. Ang giat madapok son ni hatan na madua. Asa pirmay na poki bahul-bahul pasalongan. Pirma to di muna sa luhuk na. Luju-luju dohok dalan ni kapasamautan. Ala ni makang baru marhiti haroro nami.
Dalam mangido pasu-pasu sa Tuhani. Adong do hubwag kami. Songon ulos si Toro Rabu. Malutong songod di penon ang baru na buitar patupa kami ulos. Dalam ni pasu-pasu lianon ni debatato hamo. Dangalan ni tipis na gabi ni tinggal ala ni hapal na niyahan. Malutong songod di penon si Toro Rabu na buitar pasatami. Las marohamuna akang baru. Ang baru siya dos ni rohatari. Siya dos ni tahita. Na Maria Raja hita, nabuitar patupa kami, 5 lambar ma, sungod dala ni pasu-pasu, nabuy tapasatami tuhamun. Rodohan pasaton ulo si Toro Rabu. Asanggiat tujulan na riyon. Torop aka pinaparmu pasu-pasun ni Tuhata. Gajang barita gabi, gajang barita horas. Dohonon namin masongon hatan na matuan na madok. Pinatikok kuturmen ni Jolo ni Tapian. Manang tudia behang mga lakasalun o paparan ni ang boro namin. Sa tusimat tong takas dabot at persaulian. Asa adorhas tu adorhis tu ador si pora-pora. Saya horas-horas mahamu. Luhur mahamu gabi jana mamora. Asa saat ni solo sa martubor tia tuborken ni tigaras tohon di rodang ni bulan. Nung asahat ulaw niyang boro namin. Tapatupa di bagasa sa daryon. Leleng mahamu bagabian jala sama tupang gabian. Jala sama tupar horasan. At pada namin sa pasatami ulos namin. Baik na bertusi. Jadi songoni maradi kita teh. Inna roha ala songoni dudus ni roha di Maria Raja. Jadi adong do tapatupa hera boraspir. Inna roha pasatami ma madok hata tuamu burunami. Taong dok kamu do hatamu. Dok kamu tong gimay ugula asim may tusira. Nang tawalap Tarsongono nak kaito. Ido labana hamu gokok kami pator kami. Ido. Saya memang songon dia pe atali boraspir na biluan muna. Ido nak Tungo otik sa dia pena baru na upapung kami. Siang dia may tunaringgan ulaw na baru. Unang berko nilay na. Basongon ima adalah tang malo di pibab katay dang binota pasa. Ido, songon ido mapas. Oh, bajo perbusik. Saya pesan nasida nabar. Jadi naroh songon ni mate molo sakitara nga si kokbe. Inaroh pasatame ma tuhita na sa pangalian na boru. Kubi mereka ciburen bulan dokan ke bagida. Hidup pe kami sebetulnya jeng tungoy sen karina. Tah bagi pe tahoda pe lot brunami bagian dari roh. Ipak baranai. Pelen kami bagian dari isen. Pas mau ukur nene juah mau ke karina akka silih nami karina dengan kakak Anggini Silhen. Jadi bagi pe beringini kita bercakapi 5 mo bananami kami marga Cibro perpapak barat. Tungpe bagian dari tengen ke kami luka lak isen. Masih mau jadi Tuhan makan miterem nemu kami marga Cibro ngket Ciboro naik bagagan dulu limai. Ulang kadeh ukur nene mendahi kami marga Cibro. Bagi mo sini mendahi ke karina. Tah bagi pe bagian dari. Bring ini kita bercakapi 5 mo banami gula-gula nene marga Cibro.
Tah bagi pe bagian dari tipis ke kapal. Lako si beren nami mendaike akak silih nami engket turang nami. Pak ulang pula sikatan bagian dari kaduan. Bagi dengboy terben kami mendahike marga bancin masih muatin Tuhan makan berkah namo ke karina aka silih nami engket bebere nami na isa ikare yate sehat mo na sida si tulunay oda kubutoh parang mike pasokon kami terlebih silih nene marga cibro bagimo molo aku macakabi mendahike marga bancin isen Dakotu si bah pau Samuel bahasa Pak Iba dakotu si nang nakareh dokon. Musik na bo, baik musik na ama. Ama per musik, beka mo na obar to si. Jalan tulak pi jalan. Raja naming masih kok besar Rajai. Oh, sudah hamur hijau hula-hula nami siop kami baju gendang nana hobar siti. Ani sorry. Ada percula ada kan? Ayah, apa? Oi.
Tersai asama martupur madihamu penabiyan maloma salongan di saluhuk na kanadengkan na pinasapuna turupan nami hami petong las merwana majalo anggia maon gabe las niro hadi kami dalam dia kapas-pasu berkat sohon mangalusi hatani amang turki jadi aku lalu semua yang berstaban setiap ini Naroha na pola betulang hula-hula idon nontong dohorokku. Jadi naroha tulang na si tiyo mati jalo te. Marako bito majalo jo. Auma isroha tulang. Asalu jo ho. Oh, gabe jala horas. Amang permusik. Mata na imanamatuay naman do. Tinahuin na itiyo tibina itu panuhatan. Bayan mas tiyo las pado mutu hasahatan. Jadi kita rombong padyangan. Isang mata tabuga haton, silueton. Itulah. Olo, nyon, ijabuni si Barutu. Bujo habi mamusi hula-hula nami. Hula-hula Persia. Mengarade barajai hula-hula nami Persia. Naparjulo hasugian. Si Mamora, bola pediangan nakinunga, pediangan penunga, si Anipar, Nababan, si Buya, mengarade marajai. Asa sata miti bogun ni alaman ni amang baru namin na marapang na majol. Baju gudang namin.
Dihamu amang boru nami marga bancin. Gabe. Di partikiano di haroro nami. Ima di pertuan ni amang boruon naung jumulon. Molo betung songoni dia kabarro nami. Akamang boru adong di buah kami songopir ni todi boras ribur-ribur. Atani nama tua do nama do kasapir men napoki baul-baul pacalongan. Pirma to di musaluhuna. Julu-julu matong dia kadalan ni pangomoan. Maju tu. Dos rohata di raja ni dongat tubuh nami na udah bot kami di hutaon. Nah, pasahaton huti-huti na kainata majo. Ate, gabe. Mau lihat tema di tuhata, mau lihat tema nang dihita salu. Nunga sahat hami amang buruh. Di adaran di pogoni alaman. Hobar di partuat di parsari mau tuaon ni amang buruh nami. Rodo hami hula-hula muna sia simamora. Di bata raja nasia medan suak songoni di hamina mardonga tubuh si mamora doho toga si mamora nahuda potami di hutaon di dongat tubuh nami nahuda potami di hutaon hatani boras sipir nito di peta hatahon angguak kahatahon ulihat anadingganan non masih pasangak-sanga pamaita raja ni dongat tubuh ate doho takka udurata boru nami amang boru di haroro nami tunga buat kami boras sipir nitoti boras siribur-ribur martupur mabaringin marura majabi-jabi pita-pita motua mata na martua di bata pirma daging nakto dimuna saluhukna poparan ni amang buru namion jala say toktong ma diramoti Tuhan pir pokil bahul-bahul pasaloman pir madaging nakto dimuna saluhuna jala say luju-luju ma toktong nang akka pangomoan. Jadi boha diahan nami sa perdalanan ong mahita mo se masih patariparan ate parjolo mo pasahat kami tuha muna. Jadi mau lihat ma amang boro. Gabe tulang. Molo di haroro nami. Tabani boraspir na hubuak kami. Adonggo hubuak kami amang baru. Sesuai dohot konsep tanah di Tonggoraja. Nian atakon tuk partono donya naka simatua mono na lai tungima dus ni rohatai ima tapake. Adong do hubatu pahami 5. 7 lo maju hela nami. Doho pahopo. Rohami rajani hula-hula wima hula-hula barsiat. Adong dohu patu pahami amang boru sungan ulos sitorok rabu. Ulos na haba lulos na gajang. Asa gajang matong barita gabi gajang barita horat tupahon ni. Amata na martua de bata tuhamu. Amang boru nami saluhut na tuarin amang ihuton. Asa dabok makanan ni lulamu na jupang naji nalahamuna. Asa tu sangkar mapori katong turuang masa tua. Oras madia kadat dana, ibu rumah godang kadat dana, saur matua hamu dia kana matua. Molope tu songon yang kamang baru, naboy tarpatu pahami, songon ulos sitorok rabu tu hamu pergelengon nami, das maro hamu. Atau kamang pade nami, asa upasat kami, ulos sitorok rabu memohol, daging ni akamang baru nami, lain nami do hela nami dison, do ibebere nami. Beda mang jauh godangnya, om berjuluk.
Jadi sangoni mate. Molo. Jadi gabe majalah horas di kita saluhukna. Dat songoni do dohnokku. Dia amuak kaparibakku. Diari na uli, diari na dingganon. Ima di partuat ni na tuat-tuat tadi tikyon. Isorro hami ak kaparibammu. Saluhukna tung torop sopiba pehami naro ak kaparibammu ba las marohamu. Jadi sialani songon gatini keran bunga adong do upapungha mi kison asa silokonokku tungotik pe selas marohamu asa song naidok nia tua-tua rohonokku titina tino pamaina kolang-kolang pangrahukna tungotik so sadia pe naboy terpapungha mi balas marohamuna maulate ma Matutu. Di saluhukna hamu amang buru nami tarlumuma poparani amang buru nami nauk sarima tuaun sian dos ni tahi dos ni roha imana di dohot idongat tubuh nami dina Maria Raja Raja ni dongat tubuate ima lima ma tapatupa ulos na naik pasahatota tu pargelengotate ido raja ngatubuate apa makatahon nate akkahatahon ulian non masih tari parak kita raja di dongat tubuate dia mangburu nami gabe tulang gabe nani rahu ni holong namar hula-hula marburu tohodi siak kami hula-hula muna si mamora tikoy na inggir-inggir bulong nai rata-rata hula-hula mula si mamora nanung ngatipak nuaing dipogo niya lamanon nagirigir dohami mamasu-masu doho mangajari saluhu na akkaburu nami atong marhite ulos na naik pasahaton nami ima lima amang buru parjolo maanon apala tibotokku tulaiku Bapak Abigail na Abigail ate paduahon tu pahupuni amang burko berekku si atur hoda amang buru mamang buru ate setabi yung tulang ate asa songon naritik kami marado perrajai semahami tulai nami tu iboto nami tu bere nami saluhu na bay ma nahubar tu si lihat mbak alanek pasahat tonaka hata nauli hata si gabi-gabi nama kita dihahapar sadalanan nami pasahat kami matok tuhamuna Lagi ho ito ho parumay syakangan molo pangiduan nami akay boto lumubi hami natinggal na di hutaon marbahul-bahul na bulok ko ito tuksipulan no tataruhon amang boros si matuamon unang adok kubigi hami ihata akka ang giborumon akka idamok ko da ito ima pangiduan nami marbal bahul na bulok ko maradopon edam maradopon akang gimos sa luhuna ima molotona siya kami babam na adong dibigagat jululimaon na madok gudang dang mabain las ni roha otik ido anggo nagabi mabain suman diakka ulaw ni jihata nami asa gajang ma rumang ni tiang ni rumah gumajang ma tiang ni sobo nunga gajang umur ni na 2 tahun pangiduatan ya sa luhuna gumajang ma umurmu diakka na uposo songonima songokata siya kami arisan ni oputa raja si godang ulu si hotang na adong di 2 las marohamu lek kudo ibotok kuda
Pasahapian non nama notori nama amohlian no kupasatami. Hatakia tata ban adong dobe hira-hira. Dita asa tabasa muse tuanggi barhudul ta. Dang adong be. Adong dobe si tulang asa tabasa ido. Ipe dia kaboras bir sian hami donga tubuh ni si mamoro na siam medan. Asa dahono kuma. Asa pirmen na poki bahul-bahul me pasarokan. Pirma atong todi muna. Luju-luju luma dihamaka dalam dia kapas samotan. Nang songoni manang dihamaka boru nami. Luboy ma dihita pamparan dia putai. Luboy dia bata raja upasa hatu boru nami. Jadi maulate dia mua keperbiat nami isorono hami keperbiat muna rombongan niulodata sia simamora. Adong do di batu pahami keperbiat muna songong pangrupion tu na 2 tahun. Songan ata nama tu nama dok, oti sisa tahun godang suasi pujion. Asa titip matinopa golang mabakrauna, tung sonope songo parupen nami siap perbiamuna makorhom mai godang ma di hita penasuna. Mau lihat itu? Ipad dinami. Jolo taliat tomate. Oh loh, naing marlia mahami. Madapot to namang buru nami, bay mana hubar tu si. Alang-alang dairy. Oh, alang-alang dairy. Sa huso pahami jo akarajan ni hula-hula nami. Baju godong na hopar setor-torak ko si.
tadado rajai si boto adat dohok si boto di pato pahumundo songo si pelas ni rohani daging nami songo kami hula-hula una marga si mamora di baik kamu do songon ai si tio barbikas sianon tinarik goni i mamang boru namyo tio matong ai mual idumong muna asa ada hono ko masa hono hata na parpudi na madokon asa piniatir ko kujur mai di topi ni tapian di hamuna saluhuna pidop pernilai na meon tu dia matong mangalaka say tu ti matong dapota dalan ni parsaulian emma tu so ni masian hai marga si mamora hata ihata da bai boru na da karbe dos maro hata so ni masian hai marga si mamora molate dos maro hata inna roha molo behu apu sada maro hata sada alang nasikop akau ulam nami sango pason asa tinaho ay tiyo binay matu panuhatan ba masi tiyo las padomo matu hasahatan. So ni maraja nami ulam masatok ke partikia tuamu bungon pinempar ni pembincar siap buru bere ibe bere Jadi liasate mo mendahi Tuhan, liasate mendahi kita setapak pulungen bagas ketiken. Jadi isen roh neng roh kami mendapatkan kene kula-kula nami bancin margana. Jadi marang bakune pe lot cituen ibu pulung kami berundene berendene beberendene ba sampang wantendene bakune pe buena deket situ na ulang pala ipo jikene ini tapi kehadiran namen mo tengen kene asa tong kita merlolo niate mi jolon keniaren asa bagai kata umpama tupak dalan misi merpara merbuahi dahan parira menumpak mo Tuhan debata juah-juah mo kita karina uang imo sakatna jadi memere siluah nami mo kami asa baike mo si tatakan ke nami si mendena liasate kami ibeng kene kula-kula dene ipetaridah kene ngo napande mencari ke berubere ibebere nami jana ipetuduh kene ngo keleng dene mentahi kami
kula-kula dene, maning na pun dene. Imo na lang ako mengurupi kami. Kesukutan iperberkat ni abang namin, maning pe pertua ni akaduka namin. Ikarinay kami mendokkan melia sate buwe. Melalot kini babo mendok melia sate mungkin dokonan namin ngoy. Tapi ikarina pemeng dene bere beru turang. Baik Tuhan inay mo jalok ini tambah na singkat ni pemerintah ini mendahi kami gula-gula dene. Itambahi Tuhan mau pencariin si meluh mendahi kene. Da itambahi Tuhan mau ka gedang ni umur mendahi kene. Nang bagaimana mendahi kami gula-gula dene. Asa tambah bersampang ate perlononyate kami. Kita karina tung nalot pe maring nakade si ulan ni kami kula-kulan dene asa tong ibagasan sampang ate kita karina. Jadi ikarinay pemerintah dene pengurupin dene babi Tuhan inay mo jalok ini balas na berlipat ganda. Dikit turang diri, silih diri. Karina mo nasiroh misen. Ingo tuhu bakune benen bagi melepe pada masa saat ini tuhu memang melakami bagi bakune menikulanku pajagar-jagar idah ngau kami kumurnai mendahi namperu silih diri turang diri melalot pesalah nami mendahi kena mamberu deket turang diri kami minta maaf mo mikarina nalot disen apalagi mi turang diri kengo silijana bidah mulai mati kampung jen disen kengo bisa de kami pilih menuruh ngo melalot pe rana nami siroa mende hapuskan kemoi kasih diri ikit turang diri kan bes ukur dene barang bakune penan isi saya tepat dua upung jendisen kurasa tongo kira naik kita untuk maulate tapi kumurna i sore harian nidok mau berjolo mendahi mamberu deket mamberu silih diri turang diri lihat siate memang mendahi kena karina kumoda alani ke karina kum ulaunen ora sao jadi bagi mau katengku ranangku mendahi ke karina apalagi sindau mula peke katurang diri mamberu dikit mamberu sehat-sehat keidalan nang bagi kami taring desain sehat-sehat mo asa boy kaduan mak berjumpa kita tapi melah jumpa ulang ne ulan sebagian lebih istilahnya ulan semeriah jadi katengku bagi mulperan aku mendahi kena kerina liasate Oni mak mengarade mahmu kapar poron nami nang rohami hula-hula memarhamu so ni mamang permusik nami ala hupon neng poholon nami aka ibibere nami dohot boru nami baju gedang na habartusi oh lo unang sa hatopon ay gudang depe oh lo turhatok na tok mau
tutur sama ceraton, ujo kami memburu nama tua, sekaligus madoho si matuani boru, si mangusong Jawa berutu segala siregar, ari tonang siaturi matanari, pinasa pertikenot tu hamuna akamang boru nami. Naki, Malaysia naik. Keberui. Na itong na silis ko penan kibagakat roh ngo pertuamon dai siya ni Kristen naik. Ipajagar ngo si matuamen ni nakepinan. Neka silis ko karina. Nay, logo ko baing isen amplop. Nay, kung situ pe amplopen kunebengen kumarna nawadaroh ngo karina anggi kumarna bagena kundai oda sangaroh anak ini bagus oda butuh manggokon kakanggingku nemar pamut mo kunega kula nami ima bagi mak nelok kisen na kuan amplop bayi sa ngabarenko. Keng o si boto hida, ako udah ku boto hida. Iya, kemo, mi kemo, katemu si itu. Jadi malihat ma dihamu legal turun among boro nami. Bolo sebenar na si hari-hari pa jo ko tulang na tuho tulang silamti. Alayo pasaw na lajong jongaw dito tonga ni hula-hula mo marga bancit. Hudok ko jo among boro ate. Jadi malihat hujo kami ma parhobas nami, hujo kami ma dohot ale nami, satu kinay asa tapasahat tu na tuto ni Huda, dohot raja nani dapo. Hujo kami ma parhobas nami, dohot to kami sa luhub na raja ni parhobas, ama, ina, dohot na pasopulog. Namalo nami, hatari na matuan na madok si Anjur mula-mula, si Anjur mula jadi, si Anjur mula topa. Bayam majodi kami godang mula-mula las ima dohot godang soba. Malati matutunan malaw na may inong benda godang mula-mula. Tangyang namin mo tuwa mata de mata mula gabi mula horas mo di saluhu na banani asuhuton. Ngayon peneng mga liat tami. Raja ni Parhobas. Adong hatani na matuan na madok. Binuat tano liat laho mabay pingga paso. Bayad di kami godang liat-liat asa saluhut na dong asahuta do asuhuton taruli di paso-paso. Sian ias ni rohanami do sian gugunami nunga di baik kami be alay mo tunga dong nahurang makurangnya kaparsahitom may siya tunga-tungata jalay dia tunga dong naluwi pagkatayon nami totong may manguluwi sangap diha muna sa luhu na gonani hasuton asang iya siya noto rin na manghiuton sa tayo sa uluak kita na matong asahuta soon hatan ni namatuan na madok balitang paggabi na tinabot-tabuan siya noto rin na manghiuton arita maragabi namadong asahuta asal matutok kita marasi paulauluan. Matutok. Jadi sonari pe di lain di baldi pasahak mak tentang nasi akutat.
Oh, persahutan. Jadi moliati man itu hatta moliati man ang dihita sa dohuna. Terlumobi man dihamuponan ni hasuhuton. Na berjolo si dohonok ko tebak si jenisate. Sesuai dia kapakatayota. Doho rapot. Di tonga-tonga ni hutatta mula estem ng mardalan. Terus ni rohat dari tebangkan. Alay. Di dos ni rohay makuling do. Anggo ati-ati nami. Dihita na mardongas sa huta. Terlumubi madihita na marhamaranggi. Boy dodohonon. Son hatani na matua na madok. Tinalik bulong motong botar yang gogotana. Sisada anak sisada boru dohita. Sisada si taono sisada siniroha. Dihita na mardongas sa huta nangpe. Marasing-asing markana. Naboy terpapunguhami. Songon didahan di pargosita di bagasat tikion las marohamuna. Asa dohono masongon na hatani na matua na madok. Titina-tinopa magolang-golang mapangarahuna. Mulutong songon dia pe. Naboy terpato panami. Tuhat taima na manggohi paso-paso. Si bubuti masih hak kami. Dong asa hutamu na tubonan ni hasuton. Maulihat ma. Namin di zon nang suang-songoni Raja ni huta alanunga rela do tutule kamuna gogo do tikki muna nalaho mangurupi hami titiki parmoding na toto namion dang gajang silo honokku hola mole ate ma tabay ma Ida tutu apa madok kata do otik ima tuhamu dong sautaku manang Raja Perhobas. Ido tutu tuhamu ke Raja Perhobas nang Raja Huta madok mulati mahal tuhamu. Alana ngadilen dehamu tiki muna tuhami. Ima nalau mangulahon si ulam muna ima dipertuat ni babon. Sadari aku werek kamu mulai jam pagi masailo sudah werek kamu alania. Molohami marulau di sombarga bancin. Makurangi do Perhobas. Alay. Ido pangido aku tuhamu Raja Perhobas. Naking pehurok kodo basa bu isongonon. Ale bohama benon. Alan madok molate mau tutu tuhamu akadong sahuta. Nang penjendis bancin minta maaf matuhamu sa iya senirohakku sa iya senirohanami molo tungadong pe ungut-ungut nami unang pola sipak kamu di begas ramuna baik mai sebagai biasa deh ai ganu purasa ngamar pesta be hita ye di botaria tutu maduk malati mam tuamu dimulai mape pertuak ni babot sampai humani puli tong doham biasa alani maduk malati mau tuamu maulate songon ima aja soni ma par musik nami asa husalap pami jo dong aku tanamion iba dongan namak ko ba sulaw non pa jo amang na hoparto si nabaga ni jo ba namang
boya lusi hami. Gabe Raja Hud. Gabe majalah horas di hamuna bonani hasuhuton. Diber kami do tutu dinarohamu mada dopok kami. Akka dong asahutamu. Tadama dua anak ni raja pinoper ni nama ora. Napadu mangula mahamuna malo macari. Tarida do di barbuena di bega seperti keno dinarohamu majalang hami. Tupahon ya puto na mertua de bata. Matutu. Asa dapat masukun hatani nama tua nama dok. Asa binangan si hoping tutup bak ni setara bunga. Asa tu sangkar maya porek tu lubang masa tua. Sinur na pinahan di hamuna gabe-gabe ma. Asa horban ibani aramai pinabara pinalua. Dari pangarat toa tung na sojari marmara na tinggal na huta pe tung na sojari mahua. Sahat masolu sahat tuotian di tiga ras. Di pasatamu ulau ni na tuoton. Sahat mat panggabiak kamu jala sahat perhorasan tong di ramoti Tuhan. Gabe jala horas. Wah, asatan mate. Asatan ibu pitami ma. Oh doh. Nama lon nami, ala nang dos kerohan nami do hasuhuton. Hatani nama Tuhan nama dok tinahum wal tio binatu panuhatan. Basi tio apeho tu hasahatan. Sana dua toru. Horas. Parjolo do baru tu menang na raja na dirapat do Raja Huta. Parjolo do baru tu pasa do nota. Abe di hari na uli di bulan na dengganon di pasatamu do di son pinggan na hot. Gabe. Di atas na boras ribu-ribu dohot debartiar dohot ringgit sitio suara. Matutu. Hatani nama Tuhan nama dok dia lak na dia unok na dia hatana jala dia mana di dok na tekas mahamu merbawa. Mau lihat ma di hamu Raja Huta nami dohot sili masulang pemerintah setempat do pangulani huria dohot na tutoni huta. Sukum matutu sukum menai Raja nami jalan nong tekas di boto hamu Raja nami molope nang di boto hamu buat tutong do hamu manukun. Raja nami nang di bagasan tekyon nang bustang bapa nami di Jolota. Jala di bagasan sadarion manggalarada mahami. Tu raja ni kahula-hula nami. Tiurdo sude akahulotai tiar-tiar sonang soharibu-ribu kita natuto nami di bagasan tekyon. Alanido hupas atami songon debatir lau pasang apa kamu raja ini Raja Huta sosone pemerintah setempat pangulan ni huria do natuto ni huta. Ima lalana, ima uno na, jala ima hatana, ima na do. Gasong pangidua tu amata na mertua de bata. Hot ma panggabian. Do parhorasan di hamu senot tu arena mangiuton. Jara torok maribur ma pinopermu songo torok ni boras piron. Asa pirma poki bahul-bahul pasarongan. Pirma to dimuna sa luhut na bonani hasuhuton. Jumuk-jumuk ma kadalan di pasamotan. Las de marisi homma musa iso debatiar asatiar ma dalam munatujul tiar dalam munatuturuan dapat persariam ma musa notor na menguton hatani nama Tuhan nama dakuta parbunuam ma di dulu nama perbekalan saya dapat makan ini dulu na jala saya jupang ma akajen nalahan tutu jadi songoni ma asarapak menio boras sita asanggia ciano tuari na mengihuton dinang sari matua na tatua hanon na tahaolong yon asang giat siano tore namang yuton tangyang tasaluhukna tibo tiang ni rumah tibuat tiyong ni sopo nung gabe na tua-tua na tahaolong yon di pasu-pasu Tuhan siyong gabe ma hamu akan au poso tutu rapat mabay mahita olo belum horas jala gabe horas jalo hamu mapiringon pambo piring tay baru nami jala iruhi tonot tasonari inna roha amang baru asa alai suruh hamudo hami manitak ima manita ulus yan batang ni lain ami inna roha amang baru parjolo marah hami manitak asa kubek kami belagan na ima sidon nami meropok kamu na doko kamu baru takal pegun takal pegun ami betki mo all sitakan ni kula-kula.
kami pemilihan tuan. Kupusok kami mentah kene belagan bentar, saya bentar mau ka penari hintene isen kenai mi podinari pinempar ni silih nami isen kenai mi podinari. Asa menita kami sita monantua. Odeng senai ngon nantua. Senai ngoko menita sen. Kanen. Senai ngo sita. Pema golong-golong. Mo golong terus. Monggo kusita kami oleskan batang ni silih nami sam-sam mo karina pinakit senai buding kenari. Imotuhu. Imotuhu. Liya sate mo bagi mo kakap mampru entah kene marga bancin alanggong mo kami menitak doa tenami sebetulnya nemu kena isi ngotakal pegungkan ekor peguti tapi ala imo panado sarihta atur nani sirung kami mikula-kula desi borongo. Tapi ala ngom bagi pikiran anta ya sapang morita kene pe sapang morintene imo siro kona mente kene mamru nami liya sate mo pusok kami mente kene Lihat sate pun. Pinasahak matuho itu beru. Molo ada tuba om mananidok na liho hodo tanggung jawab julono. Manang nasa dia biaya ni papaon hodo mananggung jawab. Alay hatakum. Alay ada do uhum di. Alay manang nabo hape ala bapat taro na marujung ngolo. Ito kuma manita ulusot. Alay bolo o mata, i buru siya pudam manita ulos. Bama ito. Sita ma. Ubak ma ulos tutuk batang mo papanim. Songononin na roha kuda, tampola sana aw. Aw, dang na pala perginya, sa tabi sa nga pila pagda, manong beua. Itong ba kita marsi horasan? Manong nabuhape, kapatulo no, puto ni papaton, tu uitoy. Buhape no. Jadi isok kami keluarga besar dipilih adong di Kasilagat. Kami mengucapkan turut berduka cita. Ima di parmodingi amang nataholongi ima upung jindis bacin duli. Alang sependeritaan doa kita sepenanggungan hitung-hitungan dihuriai kami pe turut doa merasahut kemudian yang rasahan ina diperlawangi amang natahulongan itu makanya isok kami na biga-biga mewakili keluarga besar jemaat GBI Naruman Pasmega. So kami buih kami pasadar roha paduduh olong nami na turut berduka cita alani so kami na tiga pihan naro na so mahali sulit 5 juta nang ber kamu nilena alai bahasa tua lima jalok muna Luwi sian na disangkap ni rohamuna. Jadi memahami agiat ma keluarga besar na ditinggalnya bangun agiat ma atau terhibur tetap kuat dan tabah di dalam menghadapi tugas yang dalam ini. Jadi kalau orang kami kalau berjalan kamu Paglahan itu parmusik kamu mana hubakis. Di Huria kamu di Huria.
Gimana mereka gimana itu iya bayaran itu mau nyiwan ayo bapak telepon. Maju di mana Jo? Si Jo bapak. Maju baru. Boleh pari. Maju sama mana Jo? Terus kan jam sangat. Mana apa juga Pak? Bereng juga Jangan lo jauh kan? Tuh orang hilang di perjuangan. Negara lewat. Kali negara lama mereka bapak. Bawa tu sini, ada tu dari tu orang di perjuangan. Asal pagi bapak. Dari sini orang aku bagaimana? Orang ngatur pulau, dulu bicara. Macam mamarmu, natul aku. Ada yang muncul, natul aku. Soalnya mejo, setelah pasangan tepangulan di Huria babat tahun, ditoko udah berjuang, naras yang panas yang, upete kami doh itu, sepego lah parion, mula acara nanti, asai jam 5. Asa bawayan meron kami orang tu. Abu je toko dah, itu, bosan kadonganon. Baik, tapasada marohata, asata duhuti acarata di mana lau manaruhon, di mana mengata ulon anak pada dinian anak pasatukinan. Keluarga yang berduka dan sidang jemaat yang kekasih, marilah kita teduhkan hati dan untuk menghadap hadirat Tuhan. Tuhan adalah terangku dan keselamatanku. Kepada siapakah aku harus takut? Tuhan adalah benteng hidupku. Terhadap siapakah aku harus gemetar? Karena kami tahu bahwa jika kemah tempat kediaman di bumi ini dibongkar, Allah telah menyediakan suatu tempat kediaman di surga bagi kita, suatu tempat kediaman yang kekal, yang tidak dibuat oleh tangan manusia. Haleluya. Amin. Mari tema kita. Yesusku tunadau. Ay malumundoro aku mandapoton de bataku.
Firman Tuhan pada saat hari ini di dalam Injil Yohanes pasal yang ke-11 ayat yang ke-25 dan ayat yang ke-26. Demikianlah firman Tuhan. Jawab Yesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, dia akan hidup walaupun dia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini?" Bapak, Ibu, Saudara yang dikasihi oleh Tuhan pada saat hari ini, sebagaimana firman Tuhan, Yesus berkata, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepadaku, dia akan hidup walaupun dia sudah mati." Firman ini sungguh memberkati bagi keluarga yang berduka. Capkanlah firman ini. Porsia hita dinaro Tuhan Yesus pada halihun mengalap pita kanup na porsia. Ikon pahioni di bataru hita. Gabi imang ngulu na baru. Ima hidup yang kekal untuk selama-lamanya. Ini Tuhan boleh anugerahkan bagi setiap kita, sebagaimana firman Tuhan bahwa setiap orang yang hidup dan yang percaya kepadaku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini? Ini yang terus mengingatkan kita. Saya dan kita semua adalah orang-orang yang percaya akan kebangkitan orang percaya yang mati di dalam Yesus Kristus. Omajoratan itu Tuhan, namanya waktu kita saluhna, martam yang hita. Amin. Haleluya. Demikian firman Tuhan yang tertulis dalam Daniel 12 ayat 13. "Tetapi engkau mengusi banjir, pergilah sampai tiba akhir zaman, dan engkau akan beristirahat dan akan bangkit untuk mendapat bagian pada kesudahan zaman." Amin. Kasih anugerah dan damai sejahtera dari Allah Bapa, rahmat dan anugerah dari Tuhan Yesus, serta persekutuan dan kuasa Roh Kudus, itulah yang menyertai kita hari ini sampai selama-lamanya. Haleluya. Amin. Kami serahkan tuna bertugas. Langsung ditutup. Marete mahita. Ang doa na di surga.
Langsung mati ya, Bang. Apa sana roda nih? Enggak, Bang. Masih sorong. Ada, agak jauh. Jangan kejol, jangan tengkap. Dua halak nih, dua halak. Di hadapan Tuhan, demi nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, kasih karunia dan damai sejahtera dari Tuhan Yesus Kristus menyertai kita sekalian. Mari kita. Isedo ale aleta, isedo ale aleta naso olo mubay. Isedo ale aleta, naso olo mubay. Ale ale naso murung ima Tuhan Yesus ni. Ale ale naso Tuhan Yesus ay torope ale na dihasiangano ay torope ale na dihasiangano saluhut na imasadi molomate daging Saru nai masadi mate dagingon. Makam yang mahita. Ya Allah Bapa kami yang di dalam surga, Tuhan pencipta langit dan bumi, kami semua sudah tiba di tempat pemakaman ini karena berkat pertolongan-Mu. Engkaulah yang menganugerahkan kekuatan bagi keluarga kekasih kami yang berduka, sehingga mereka kuat dan mampu mengantar saudara kami ini ke tempat peristirahatannya sesuai dengan firman-Mu. Tataplah hati kami yang sedih dan berduka ya Tuhan. Biarlah Roh-Mu tetap menyala-nyala di dalam kami, sehingga kami tidak sama dengan orang yang tidak mengenal Engkau. Kami percaya Tuhan yang akan memampukan kami. Demi nama anak-Mu Yesus Kristus Tuhan kami berdoa. Amin. Oleh karena Allah sendiri telah menerima roh saudara kita Mangusin Bancin yang telah mendahului kita, baiklah kita menyerahkan tubuhnya kepada tanah, tanah kembali kepada tanah, dan debu kembali kepada debu, sambil menantikan hari kebangkitan yang penuh kemuliaan. Karena laut akan menyerahkan orang-orang yang mati di dalamnya, dan maut dan kerajaan maut menyerahkan orang-orang yang mati yang ada di dalamnya, dan mereka dihakimi masing-masing menurut perbuatannya. Amin. Mari kita berdoa. Kasih karunia Tuhan Yesus Kristus dan kasih Allah Bapa dan persekutuan Roh Kudus menyertai kita sekalian. Haleluya. Amin. Sebelum kita akhiri dalam doa berkat, terlebih dahulu kita panjatkan yaitu doa yang Tuhan ajarkan bagi kita. Rahmat doa mahita. Amin. Dari bandua gijang, sai binurbadia mawarmu, sai roh maharajamu, sesa mulomoni roham di bono tongo songo di bandua gijang. Leon matuhami sadiarun punya siapari, sesa musanami songo pada sanami, dido sandong namar dosa kami, unang kami togir terpenguntulan, palua kami siang pangago, ayo na punara jauh, dobot agobot, roh yang sama kusale dan selena. Amin. Turunlah kiranya kasih anugerah dari Allah Bapa dan cinta kasih daripada Yesus Kristus serta persekutuan daripada kuasa Roh Kudus menyertai kita sekalian hari ini, esok sampai selama-lamanya.
Amin. Tuhan Yesus memberkati bagi Bapak Ibu dan Ma. Bilang dah. Laporan si mga ingat-ingat tabur sa Pasata mi ma tu suhut narong mularong pengumuman. Karina kami satu keluarga. Ini dia. Selamat Ini apa peratata? Bunda Burju. Sekarang naruh tulang. Ayo bang. Bengkemu di. Katakan cukup. Katakan cukup bengkemu. Oh dia lasik. Bikin kalian. Bikin. Nih. Bikin kalian.